Hello guys, welcome back to my new vlog. Tini video ko jotono lamsogo, hwnkhe no belai no interesting tongna video no naigo. Hwnkhe tei kaham kaham photo tongo tabok. Tabok ang Chakmaghat thang tongo, manwi paiyani bagwi kisa manwi rok pai tongmani ha, Colgate rok, sapan rok, hwnkhe thang tongmani lama o hinkhe ang ani ang bai baksa tongnai warden moni bata bo ang pai thang tongo manwi, manwi abo. Chakmaghat o himwi ma thang tongha, gari rok kwrwi ba, buiha bike rok kwrwi ba. Lama thang tongo nai tongni rok. Bini kwrwk tongdi Chakmaghat o aro kaisa park tongo. Hwnkhe aro phunuknai park saka kagwi kisa beraiwi. Hwnkhe bridge bo tongo, aro bridge rok bo phunuknai pura naithothok tei dui sai tongo tabok twi thejak. Kisa daidi daidi support khlaibai di, ani channel o growth khlai di, ani channel je video kwtal kwtal nai tongnai rok channel o hawi hwnkhe norok ani channel no share khlai di link, hwnkhe tei subscribe khai ta pokdi je kwtal kwtal hawi nai tongnai rok. Hwnkhe ang norokno phunuk tongo bwskang tei naithok naithok scene. Hwnkhe soya se nai tongdi kwrwngwi. Tabok khe ang Chakmaghat bridge saka o sok paijak, pura kuchuk saka. Tei mohai toni ang ukulok o pura kuchukma. Bridge thejak pura twi dil dil. Pura mano tobo phai sok paijak. Saka o ukulok o hwnkhe park tongo yang beraino. Oro mela wngmani waisa hwnkhe tak borok manwi khunwi rok wa rok heng tongmani ta jaga. Ani ukulok di tei bai ang berai ma kha kisa phunuknai berai. Oro kasojaknai rok tongo tei kisa rest khaijaknai rok. Omo khe Chakmaghat park hwnjago. Tongthok kisa asole rest khaijaknai rok ta. Thwngjaknai rok jaga. Wayang kanjak, wayang rok pura budu rok sa paijak se. Ses joto sasui paibai. Di tei bhasani thang kha yang bolong di thang yang khe. Abo thanglaiya ayang, ang thangani selena ha. Ta thang sinai sele rw jaga. Tabuk ang bridge bai him tongo, yang par dige, yang khe borok rok aswk him phaiya ta. Yang khe berai kirima singsa tongo, kisa misa kirigwi. Nuk tongna pura nodi twi kajak. Yang khe borok rok aswk him phaiya. Borok himya yang khe pura li li kai tongo. Twi thejak. Gate pura thejak o jaga. Kirsing song waisa li li. Kalai kha waisa ses twi kuthuma. Mobile rok kalai kha kirisma tong yang yang sima rok tong se. Pura li li he twi tong. Omo hwnkhe Chakmaghat ni bazar ta, sarwi ni bazar. Borok kwbangma phai mui kwthwng rok pai tongphai bai, kisa misa borok rok berai bo tongwi bai. Tabuk wngkha Chakmaghat ni bazar ni, o Chakmaghat ni phirogwi ang tabuk thang tongo school o lama hingwi phirok hamani khuni paigwi ta. Tak thang tongo tuli tuli hingwi. School o belai kisa chalo hwnkhe ba kisa hingwi ma phai tongo ta. Kisa chalo mane hathai rok kisa ma kao ta, hathai rok kisa kaisa ma thangnai. Ei, ya twi ku, ya twi hathai, mo kolok ma hingma thangnai ang park khe. Ya tai hing tongo ya. Hing tongo tabuk. Kheto awar awar hingma phai kona kona twi. Daily khe samung, manwi khunwi paigani khe khe sima phai. Leng. Mo para bung khe. Omo pakma gar gana no. Guys, tini video aswk no sinai, tini video kwtal tei joto malai sinai rok bai. Aswk tini bai aswk no. Ani video chajak like, comment, share, subscribe khaina ta pokdi. Aswk no bai, tata, bye bye.